mati. Kita coba cek dulu baterainya. Nah, ini kita cek di angka tahun produksinya udah 2 tahun ya. Ini bulan 7 tanggal 23 2023. Udah waktunya ganti baterai sih, ini manyat udah 2 tahun. Ini kita coba cek voltasenya. Nah, untuk total keseluruhannya cuma dapat 12 volt ya. Yang dimana kemungkinan satu-satunya ini cuma dapat 3 volt. Ini udah nggak normal sama sekali, udah nggak bakalan bisa dipakai. Ini agak ya, ganti sama yang baru. Ini keluaran terbaru 2025. Jadi juga stringnya putus meleleh, kita ganti yang baru. Udah kita beresin, langsung pasang dulu. Udah dipasang, kita coba nyalain. Nah, oke, kita coba gas. Oke, mantap.